Salembo ni tu. Dulu kan salembo awak ko kan acok baliak-baliak, eh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi Rasulillahi ajma'in. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, la nabiyya ba'dah, amma ba'du. Nan samo-samo kito muliakan para ulama, para pemuka-pemuka masyarakat, angku-angku, niniak mamak. Salanjuiknyo kami hormati Bapak Kepala RT, RW. Salanjuiknyo para pengurus pembangunan Musala Nurul Jannah. Nurul Jannah. Kampuang Jambak, Pasir Laweh. Ayo. Padang Birang. Sajambak apo lah? Biasonyo sajambak apo dia tu? Pagambiran, Pagambiran ko di Jakarta, terkenal biasonyo dulu. Di Pagambiran, Lubuak Bagaluang. Pas. Pas. Selanjutnya kami hormati bapak-bapak beserta ibu-ibu pemuda dan pemudi, umumnya seluruh masyarakat yang berhadir di Musala Nurul Jannah beserta jamaah Masjid Nurul Ikhlas tadi terang ayat, yang mana giliran bulanan, alhamdulillah, kini di Musala Nurul Jannah ini. Oleh sebab karena itu, Bapak dan Ibu, mengingat dan menimbang atas keterlambatan ambo tibo tadi, ambo sangko tadi sajam satangah lah sampai siko, Pak. Kironyo 2 jam kiro dari Pariaman, karano jalan tadi agak banyak urang nan mamakai tadi. Iyo, Pak, mulai se awak masih tibo di simpang apo tu, sampai ka baju tu puso-puso, kan. Baru kini, bana bisuak kan lalu dek ai, kan. Ya, alhamdulillah, dengan izin Allah, dengan jadwal yang tertentu, jam 9 ambo juo sampai di siko. Rencana tadi mau isya di sini, Bapak Ibu. Sudah magrib ambo barangkek, jam 6 mulai kurang, jam 7 kurang tadi. Dalam rencana ambo jam 8 tu lah masuk di Kota Padang. Kironyo jam 8 ambo baru tadi di Bandara Katapiang, sampai di sini, yaitunyo jam 9 kurang 5 menit. Alhamdulillah, walaupun bagaimanapun, Bapak Ibu, mari semua kita bersyukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan mengucapkan kalimah Alhamdulillahirabbil. Selanjutnya kita bersalawat kapado arwah junjungan alam, yaitunyo Sayyidina Mustafa Muhammad, Nabi Besar Mustafa Muhammad. Urang nan jadi apa nama ayat ini? Di dia lah, duduk di tantu amek dia lah, Mak. Tu andiang dia. Takut di mato muncul basumbek tu, tak? Lai taraso di muncul awak masker. Nah, dah bahas saja di tatanggaan, beko dicucuk dek corona. Kalau ambo ni agak jauah ni, Mak. Nah, awak bapiak-piak. Mudah-mudahan kita diselamatkan. Amin ya rabbal. Selanjutnya, Bapak Ibu, mengutip daripada para pengurus bahwa Ndak nan disabuikkannyo, kito tetap juo mangirimkan Fatihah, mangirimkan doa, di mana saja arwahnyo banaung, terutama sekali urang yang mawakafkan tanah, yang mambangun sagalo macam, semua yang manyurahkan sosialnyo ka Rasulullah iko, di ma juo arwahnyo banaung, untuak Tuhan kok angek, dingin, kok biso, tawa, kok tajam, puput, kok sampik, dilapangkan Allah, kok diazab, diringankan Allah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bapak Ibu, pendahuluan kato kito cukupkan sedemikian. Janji lah kito arek, padang lah kito ukua. Qala Allahu Ta'ala fil Qur'anil Karim, A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. La in syakartum la azidannakum, wa la in kafartum inna azabi lasyadid. Kato Allah, jikok kamu lai mansyukuri nikmat-Ku, maka akan Kuberkati nikmat itu, Aku tambah. Tapi sebaliknya, jikok kamu ingkar dan tidak bersyukur, ingat, nikmat itu akan menjadi azab dalam kehidupan. Bapak Ibu kaum muslimin yang ambo hormati, baru tangiang-ngiang jo di talingo awak tadi pagi baru lai. Proklamasi, dengan ini kami menyatakan kemerdekaan negara Indonesia dan segala yang bersangkutan dengan pemindahan kekuasaan akan dilaksanakan dengan seksama dalam waktu yang sesingkat-singkatnya. Soekarno-Hatta, Jakarta, 1945, 17 Agustus. Tadi pagi. Lai takana awak tanggal bara kini, Bu? Lah 11 bara. Dek bara tu bara, tanggal bara kini, Bu? Tanggal 20 ah. Alah batuka-tuka jo. 17 Agustus salah satu nikmat terbesar untuk negara kita. Nikmat yang paling besar, sahinggo dikumpulkan Undang-Undang Dasar, berkat rahmat Allah yang Maha Esa, berkat rahmat Tuhan yang Maha Esa. Sampai ka dasar negara awak juo, Bapak Ibu, dengan ketuhanan yang Maha Esa. Surat Ikhlas ayat 1. Ketuhanan yang Maha Esa, kemanusiaan yang adil dan beradab, persatuan Indonesia, keadilan sosial segala macam, kerakyatan yang dipimpin, semuanya adalah Al-Quran. Maka sebab karena itu, negara Indonesia ko, Bapak Ibu yo, negara Islam sabananyo. Tapi baliak dek tenggang raso-raso preso ulama dulu, Pak, biarlah negara-negara republika. Tapi, kaum muslimin, kito lah tahu keputusannyo. Kalau bersyukur, ditambah. Kalau ndak bersyukur, manjadi azab. Kini pilihan duo sajo. Baa sagalo urang nan tibo di Surau Nurul Jannah kini ko, lai sanang hati awak? Baa baduo jadi sanang hati awak sagalo, eh? Alhamdulillahirabbil. Ini yang harus kito bahas. Mensyukuri nikmat Allah tu dengan apa? Kalau sekadar manyabuik alhamdulillah, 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 itu sumbayang pandai awak je, Pak. Kadang labiah 33, alhamdulillah, alhamdulillah, lah, pasang muncul, la ilaha illallah. Tapi apakah itu? Itu hanya dengan lidah. Syukur dengan lidah. Alhamdulillah, subhanallah, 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 subhanallahil azim wa bihamdihi daiman, alhamdulillah, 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 33 kali, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ado siko. Ado urang siko manyabuik subhanallah 33 kali sudah sumbayang. Alhamdulillah 33 kali lai. Allahu Akbar 33 kali lai. Manyabuik la ilaha illallah lai doh. Santiang awak siko tu. Kini maaf, bapak-bapak, pak ustaz, ulama, imam katik siko, kini kan ado urang nan lah canggih bana. Nyo diukua je jo Nabi, sampai Nabi doh, buek tu doh je. Bantuak lah pernah lo ang basobok jo Nabi nampak di den. Kan ado lo tu. Ah, tu, jikie-jikie mandoa-doa model macam tu, ndak ado Nabi mambuek. Tuduah-tuduah aja tadi. Nah, kaum muslimin yang bahormati, jadi kalau bersyukur nikmat artinyo maisi kemerdekaan, jo apo kito isi? Itu kaji kini je baik. Sabab kini pas bana momen itu 17 Agustus. Sakali satahun lo kaji ko baco je baik. Kalau malam tadi ambo mangaji di Baso dengan Yus Datuak Parpatiah Selatan. Ado urang 3.000, Bapak Ibu. Panuah tanah lapang. Malam tadi. Itu dengan Yus Datuak Parpatiah Selatan, inyo bicara adat, ambo bicara agama. Juo tentang bersyukur nikmat Allah, tapi lain modelnyo, Bapak Ibu. Sabab nyo lokasi dari surau, lokasi di rumah adat, adat. Itu di Baso, namo kampuang Sungai Janiah. Lah, jadi kaum muslimin yang ambo hormati, di mensyukuri dengan nikmat Allah kemerdekaan, pasti kito isi. Kenapo, Tuangku? Awak iduik di dunia ko bagiliran, Pak. Urang nan lahia taun 45, kini ndak bara lai doh. Pak tu bara lai, Pak? Ah, 56, bau, bau. Anu tuo dah, deh. Ama, Abuya, ya? Bilo lai? 24. Bujang, Pak. Pak bujang tu, Pak. Maaf lah, maaf. Kini ado anak kalian 45, deh. Ado lah, berarti kan masih muda aja, ya. Nah, Bapak Ibu, awak mansyukuri tingga. Yang berjuang jadi puyang awak, yang berjuang pejuang tentara awak, alim ulama awak, awak tingga maisi. Bara lamo awak isi ko? 70 tahun, 80 tahun lah gedek, 90 tahun pikun, 100 tahun mati. Nah, aku udah ya. Mantap tu dah. Pas itu tu dah. 70 lah mulai awak lah goyang. 80 ingatan mulai hilang. 90 ndak talok jalan lai. 100 innalillahi wa inna ilaihi. Siapapun kita adanya, ndak ado ge nyawa urang ko nan kuaik lah, Pak. Ko sia ko gak kuaik angok doh itu. Ko apak ko gak tahan angok doh itu, Pak. Bara umua mak kini, Mak? Alah, 70. 64. 26. Awak dek muncul yang sampai hitam tu, kiro iyo lah, 82 lah kiro-kiro. Kalau 66 aturan dia lah mati deh tu, Pak. Iyo, umua Nabi lah, sampai terkenal, Pak. 60. Ayo lah, 66. Kalau labiah tigo tu. Kalau labiah tigo dari sunnah. Nah, kalau mau yang mau yang mau tahun 78 lagi, Bapak Ibu. Ah, ngenek bana baru kek cucu anak amak baru, kek anak amak baru. Ngenek baru. Ketek ngenek ayo masih, Pak. Ngenek bana baru, Pak. Ngenek bana baru. Kalau amak lah patuih mati deh. Iya, baru sana lah takkan tuo masa lalu. Ni kalau mangaji lagi 9.30 ah. Siap. Nah, itu mak buka masjid. Dia nampak dia itu. Ado urang Jambak suku-suku, eh. Hei, urang Tanjuang? Hei, urang Sikumbang? Hei, urang Koto? Ah, Koto sapo-sapo jo bapak, eh. Sikumbang sapo-sapo jo rumah ambo. Pilihan sapo-sapo jo ayah ambo. Jambak tu, Bu, sapo-sapo jo ado anak ambo suku Jambak tu. Lah, jadi kaum muslimin yang ambo hormati, kini kito caliak, kini giliran kito, Pak. Kalau tahun 70 atau 80 atau 90, tu giliran urang tahun itu lo maisi kemerdekaan. Kini giliran kito, tahun 2020, kito diagiah tantangan isu fitnah corona. Apo sampai detik ini Bapak masih mangatokan fitnah corona? Siapapun dia corona itu, lu doh sopo dipandang ko di dalam. Ni pernah nampak luang sikit kenal ni, Mak? Pilah ka sikit, kan? Sia nan sakik corona, cubo tunjuak tangan. Ya. Tapi awak sabagai warga negara yang baik, lagi bersyukur, Pak. Sabagai warga negara yang baik, mentaati aturan dan peraturan pemerintah. Itu je ni awak, bawa pakai masker. Awak mentaati. Karena awak warga yang patuh dan taat kepada pemimpin, itu saja, Pak. Ndak ado ge awak takuik dek corona, takuik mati, ndak ado ge itu doh. Cuma menghargai pemerintah, itu isi je. Mau sakali Bapak Ibu pulang dari Pariaman ka Tiku, diambiak dek adiak-adiak polisi tu, disuruah urang rumah den duduak ka lakang. Hantu. Yo. Ndak tahu deh, malam awak balakok-lakok aja jo rumah. Ado suai duduak ka lakang, tapi di ambo patuayo Dharma tu. Alah, paja gilo. Urang kalau lah gilo, urang model. Ado ciek nampak awak. Bakonceng jo Honda ndak buliah, jo pulai lah, tapi jo ojek buliah. Alah sakik lah paja. Lagi. Ndak boleh. Tapi kalau ojek online, aduh, apo peraturan. Tapi dia, kami, ambo sebagai warga negara yang tercatat, yang sangat menghormati undang-undang dan sangat menghormati pemerintah, ambo taat. Jadi ado tombol masker itu. Baru sampai sembeli dah pakai masker tongko-tongko. Sabab ambo lah pasti bajarak aja awaknyo. Dah kamu kilo bos tangan meter jarak aja urang mangaji dah. Ado masker di tongko, jadi lah panuah. Sabab ambo tahu urang mangaji, ya kan? Nah, jadi kini kita caliak. Kalau tahun 70-an, kalau tahun 80-an, kalau tahun 90-an, tahun 2000, itulah dulu urang miskin. Kini awak iduik tahun 2020, apo yang ka awak isikan untuak kamardekaan? Apakah dengan mamanjek batang pinang tadi tu? Jo bapacubo ka makan karupuak, mamanjek romo, ado tu, bakaja dalam karuang. Ado urang bakaja dalam karuang, tangah bagabah, aja. Ado limau tu, patiang, ABG, oli, tu dicucuak ado pitih tu dikuih tu. Tu ado di labuah nampak dek mau dipakai baju urang hantu, urang monyet, kain anu gai, tu nyo tagak mintak pitih. Ado mau tu, eh? Apakah sekadar itu? Ndak sekadar itu, iya. Manjek batang pinang ko, tu ko. Kalau dulu ambo mamprediksi, Pak, panjek batang pinang ko urang gilo. Nan maagiah gomok sia? Awak tu dipanjek lo dek awak, dak tele awak tu. Cubo pikia lo, lo. Lah jaleh kan dipanjek dek awak tu diagiah gomok. Atau awak maagiah gomok tu dipanjek dek awak. Apo namo itu ko? Bagi siapo yang mengenal orang yang tak tahu dengan maknanya, makna begitu perjuangan lo kasih. Nah, indak mungkin tapanjek dek urang, tapanjek dek awak. Ajo jan mamanjek-manjek je, yo. Awak lah tuo, bialah bamudo je manjek. Nah, ini isinyo apo berjuang. Diagiah urang susah tu, baa ka baa, basatu tidak teguh, balimo baranam, bapanjek, nan di bawah lah patah pinggang. Lah tabaca cirik, eh. Masih kaluah macam ni, kadang-kadang pada dia punya bawah tu. Indak ado, anu sarawa tu, lah tangga sarawa. La ilaha illallah. Tidak apa-apa, itu menggambarkan begitu perjuangan untuk mencapai yang benar. Nah, jadi kini, apakah sekedar 17 Agustus? Apakah sekedar di 17 Agustus awak manjek batang pinang, awak maadokan sayembara, awak maadokan pertandingan, awak maadokan ini, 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 itu? Apakah artinya sebatas 17 Agustus? Tidak. Samo jo awak punyo sawah. Tantu di urang siko sawah. Kalau ndak tantu, batuka ladang. Ini tantu ado awak ladang. Ladang ko, Bu, lah diagiah dek mamak awak ka awak ladang saektar. Anda harus berjuang. Cek Ibu bisa sudah diagiah ladang tu mancabuik bingkuang? Ndak. Ditanam bingkuang ko dulu. Sabalun ditanam, dibarasiahan ladang tu dulu. Ndak muah ditanam dalam limau tu je tu lah. Sudah tu disiangi, sudah tu kok patuik dipupuak, dipupuak, patuik digaro, digaro. Umua 4 bulan, bara bulan bingkuang ka ditanam? 6 jo, 6 bulan baru dapek awak isi bingkuang, bingkuang, bingkuang namonyo. Mangkuang. Mingkabau. Minangkabau. Mingkuang ko, yo, apo tu? Kalau pulang dari Jakarta, bawa dodol. Kalau pulang dari Pakanbaru, bawa manih. Kalau pulang dari Medan, bawa salak. Kalau pulang dari Medan, bawa salak. Kalau pulang dari Padang, bawa. Apa bana kami tu, Bapak? Kalau kami urang Tiku. Ambo urang Agam, Bapak. Ambo malompek duo kabupaten, Kabupaten Padang Pariaman, Kota Pariaman, Kabupaten Agam. Ha, itu Bapak. Nah, jadi ambo kelahiran Agam. Simpang Gudang, Manggopoh, salah kamari nyo, daerah dalam kampuang, situ ambo Bapak. Nah, jadi kini persoalannya apa? Kalau lah diagiah dek Tuhan kemerdekaan 17 Agustus 45, bukan tu tanggal 17 Agustus, ko je baisi kemerdekaan, isi taruih. Artinya ladang awak tadi, Pak, tanam itu. Kasu. Ado dulu kami takana lai. Anu namonyo kalereang lo. Iyo bana payah tu. Ha, awak basambuik awak baru tu ni. Awak asa lah gareh, awak lari leh. Tap, awak lari leh tu. Ha, tu awak, tu di ujung awak tak leh, ah. Awak manang bapak ibu, awak jadi, ah. Tapi gareh, dia tak lo siko baliak tu jalan dia. Ah, dah, dorok nyo jatuah disambuik, awak balari, ah, dulu ko dia tak leh, tap, ah, manang. Tu cak, Pak. Ya, kalau dah pacu lari lah, apa kata dia, eh? Awak pacu lari karuang, tu kalua di karuang lari. Ah, tu pasal sawang baliak lah. Nah, tu ya. Oke, Bapak Ibu kaum muslimin yang menghormati. Jadi, kalau lah jelas di kito bahwa mengisi kemerdekaan dengan apa? Eh, kau dah kali kaji ini. Yang pertama, mensyukuri awak ndak dijajah. Kalau dulu Bapak Ibu awak dijajah, sekolah dibatasi urang dulu punyo, Bapak Ibu. Urang kayo-kayo, urang nan bapangkek-pangkeknyo nan bisa sekolah. Kini awak merata, semuanya harus sekolah. Tamat SMA atau tamat SD atau sampai SMP minimal, SMA ini. Ini adalah mengisi kemerdekaan dengan pendidikan, dengan agama, dengan mental, dengan spiritual, dan jangan lupa, Bapak Ibu, kita harus mengisi kemerdekaan ini dengan ibadah kepada la ilaha. Ko maaf dunsanak, kalau iyo bana-bana ambo caliak awak nan hadir kini, ndak ka lamo gai iduik lai ko doh. Iyo, maaf ko, maaf. Kok talosong gai kecek ambo ko, mamak-mamak, Pak Ketua, Pak RT, RW. Ambo vonis je lah, kalau iko bantuak e urang anu, boy, siko tadi ko, Pakanduang. Urang Kampuang Jambak, Lubuak Bagaluang, Lubuak Bagelung tu sana dah. Masya Allah, awak kadang bujur dimotivasi dek ketua tadi, disuruah masuk Piaman je. Kalau ndak dimotivasi, tidak samangaik namo tadi tu. Ambo bapak di mana-mana beko, di Jakarta, di Medan, di Malaysia, di Pekanbaru, di Batam, di mana saja, di Singapura, ambo tetap babahaso Minang saja. Kenapa? Muhammad Arif labiah bangga dan lebih manyatakan bahasa Minang itu bahasa yang paling canggih di dunia. Ndak talawan bahasa Inggris, kan, Pak? Kalau bahasa Indonesia, "Dari mana kamu?" Kalau bahasa Minang, "Dari mang?" Dari mang, urang bisa malawan ganti bahasa. "Mang." Kalau bahasa Indonesia kan, "Dari mana kamu? Mau ke mana?" Kamu deko? Itu bahasa Indonesia, bahasa awak ndak? "Di mang?" Di Piaman, di mana? Ndak ado dari mana kamu cakap, ndak ado. Ah, dia mau bangga bahasa Minang, Bang. Bahasa Minang ko lah pernah menaklukkan dunia, Bang. Urang Balando dalam sejarah 350 tahun, 3 abad satangah bunyi kaba. Tu positif. Di Indonesia, betul lah, Pak, lahia siko itu, 350 tahun di siko. Pernah nyo berdebat jo paja ketek. Ah, gajah dia lahia siko dah nyo. Apo jo bahaso Minang ko tantu di den, kecek Balando tadi. Dijawab aja paja ketek kali tigo SD dia. Yo, ko kue salemo itu. Dulu kan salemo awak ko kan acok baliak-baliak, eh. Dulu tu ko, cur. Ha, nama nan tingga, ko main itu. Apo indak pada itu, eh? Awak ado batisu ke, mah? Ko salah leh namo, eh? Ha, cur. Ha, biar. Ha, kecek paja ketek ko kek Lando, Lando lah tuo. Lah tuo mah, kek mak lah. Pak, tahukah Apak di Minangkabau ko? Sabalun dipuji, kami uji dulu. Sabalun picayo, kami cubo. Dicubo, mangko ka picayo. Diuji, mangko ka dipu-, itu undang-undang Minangkabau sajo. Awak alun ka picayo ka paja ko, lai suruah dicubo. Awak alun ka dipuji lai doh, sabalun diuji paja ketek je. Yo bana dek Pak, diuji dulu, Pak. Silakan, aja baso Minang. Tantu dek nan salah lah, nan kecek Lando tadi. Sambia mapuih salemo paja tadi. Cubo dek Pak, takaha, takaha, comana, comane, ado Pak lo. Takaha, takaha. Awaknyo panjang mandangar takaha, takaha tu mah. Takaha, takaha, comana, comane. Kalau itu ndak baso Minang, itu baso takaha, takaha itu baso mana? Ah, kan iyo India lah. Takaha, takaha, comana, comane. Kalau awak ndak takaha, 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 iyo, karena guno ka diminum, gitu. Masuak je, Bapak Ibu. Ah, duo je kiro ya. Ah, ini kembali ya. Jadi, ambo bangga dengan Minang. Pernah urang mausul dulu di Jakarta. Oh, kalau bahasa Indonesia, kan. Kalau bahasa itu ambo pandai. Cuma awak ko ndak mangarati. Ndak masuak beko kaji. Ah, jadi urang nan indak pandai babaso Minang ko, dengan datang Muhammad Arif, tapaso harus mangarati baso Minang. Anu, Kapolres Agam. Kapolres Agam, ambo diundang ka Kapolres ceramah. Kapolres Agam tu manjawab. Manjawab, ah. Ngenek ambo paja tu. Lui paja. Lai ngarati, Pak, tu, Pak? Ah, kalau manjadi Kapolres di Agam, harus pandai baso Minang. Sabab urang Agam tu kan Minang sakolah, eh. Iyo, batua, iyo. Patang urang Medan, di ma, di Kejaksaan Tinggi Kota Kabupaten Padang Pariaman, ulang tahun ka-60, ambo lo pacarai ko baju pakai tu, ko lo baju, kain yang putiah. Oh, sorban iko, sorban kuniang. Ah, bakecek lo ke, apo urang mano, urang Tapanuli? Oh, berarti urang Medan. Iya, harus pandai bahaso Minang. Kalau ndak pandai lah, tu baa caro ngecek kami. Oh, bapak harus bahaso Indonesia, ndak bisa. Manga awak lo ka maniru, eh? Inyo lah maniru awaknyo tibo-tibo. Nah, jadi banggalah kito dengan Minang. Bahaso Minang ko bahaso yang sangaik aluih. Awak mangko dapek support dari Datuak Yusuf Parpatiah Nan Sabatang. Urang Minang ko bahaso indak tamakan di urang do, Bapak Ibu. Cek lah, alun bakilek, alah bakalam. Baa caro itu, bakilek, bakalam tibo. Iyo, bulan sangkok 30, agak-agak raso ka iyo. Alun diliek, alah tamakan, alah raso tibo dalam batang tubuah. Lo nampak barang tu, yo, Pak, duyan, alah tibo raso siko. Ah, caro dia, Pak. Ah, mukasuik itu, Bang. Mukasuik ko yang halus. Ini yang orang Minang. Cayalah, awak singgah ka rumah ipa awak. Rumah agiah awak, urang sumando awak lah mangango-ngango, jan sabaleh dek takantuak. Awak bapatiak jo kok. Ka disuruah alah, lah baindo lai. Model itu tidak begitu, Bapak Ibu. Kalau paja ketek, lah, lah, lah. Masuk kelas, masuk kelas, lai. Lah, lah, lah. Paja ketek. Sumando lah. Pai lah, pai lah, tu kecewa ke, tiga-tiga, Pak. Ndak apo-apo mangango minantu tu, baliak lah, pulang lah awak lai. Habis si model itu lah, wih, ari maha, mungkin ambo bisa, baru sanang ati ka sumando awak. Ndak ka mungkin awak duduak di tangah rumah, kakak istrinyo, tu nyo ka masuak di dalam biliak adiak awak, ndak ka mungkin. Ah, ini ndak baadaik yo, Bapak Ibu. Ah, ini urang Minang, ambo malam tadi, ambo jo tu Parpatiah, laki jam 2 jo satu, lah tuo, anak 82 ambo jo tu Parpatiah, Bapak Ibu. Samo jo ambo malam tadi. Banyak otak jadi Bapak Ibu yang masuak. Kenapa? Ini Minangkabau. Minangkabau, keputusannyo raso jo pareso. Urang ka surau, awak ka lapau. Baa raso, eh? Ndak baa raso jo tongko. Raso urang e nan labiah tu, Pak. Kalau abih raso urang, asa banai paja tu. Abih, atau kareh bana. Alai tingga tu mah, bantuak e tingga e. Bantuak urang. Model ko urang ka surau lah saminggu balakang lah tagak spanduk nan tu nah. Anyo ndak ado urang nyo. Anyo pakai kacamato lo dah ka. Lah tuo, lah ijau rambuik e. Kama perasaan e? Ndak takana lai bahwa awak lah tuo, bahwa awak lah baun tanah, bahwa awak lah ka mati lai. Kullu nafsin zaikatul. Kalau iko Bapak Ibu dah lamo gai kalau umua lai. Pak tadi lah 40, 50 lah. 50 lah. 64. Lah balapiah lah sapalih. Lah balapiah lah, Pak. Bara lah kiro-kiro dek agak anu, eh. Kalau dapat 75. Sakik, Pak, kalau urang anu, urang asuransi kan ditanyo deh, penyakit yang pernah diderita apa? Merokok? Ah, ndak, itu bonus buat kau. Oh, pernah kanker? Darah tinggi? Mangapa ke bini ado? Astagfirullahaladzim. Ah, kalau lah 64, kalau seandainya kue gaek, kau 80, tingga 16 tahun lagi. Kalau 80, apa? Kalau 7 tahun, kalau 70, Barali kito, Pak? 6 tahun itu je. Kalau 65, tingga 16 tahun lai. Tahun, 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 15 tahun, bara tingga? Satahun. Bulan, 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 11 bulan, bara tingga? Sabulan. Minggu, minggu, 3 minggu, bara tingga? Saminggu. Ari, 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 6 ari, bara tingga? Yes. Jam, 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 23 jam, bara tingga? Sajam. Ni, ni, ni. Iyo, 59 minik, bara tingga lai? Saminik. Tiak, tiak, tiak. 59 datiak, bara tingga? Sadatiak ka pai di sana, sadatiak ka pulang. Allah ndak tantu, ibadah tidak ada, doso merajalela, Anda masuk neraka, tidak boleh tidak. Cubo murah masuak sarugo, kan? Iko alun dima-dima, lido lah ka masuak sarugo lo rencana. Sambayang ka surau nambah. Barjamaah ndak ajan, baco Quran ndak amuah, basadakah sampilik kaiang. Tadanga urang ka wirik di masajik, dituka dek pitih 5.000 dulu ka surau. Ka 5.000 ciek, ah. Kana 5.000 dek uni, awak ka surau, eh, ka. Ndak nampak Mamat Ari dek pakai oto ka bayi dah. Jadi ibu sorang, ya, Bang? Tu tekor surau ni, saya. Ambo ndak do pernah minta, Bapak Ibu, oh, bali minyak oto sakian, sopir den sakian, bali oto, ndak pernah ambo minta doh, Bapak Ibu. Cuma kadang-kadang Bapak Ibu urang tu jo nan rata-rata magiah tu ambo timo. Sabananyo ndak diagiah, ndak baagiah doh, Pak. Sabab ungku tu badakwah dengan biaya sendiri. Rezeki dikasih Allah. Tu beko bang, buliah dicubo beko. Ndak usah diagiah-agiah, samiang kalabiah ndak usah diagiah, kalau ndak sagan awak. Awak urang Minang tu kalabiah daripado. Awak urang Minang tu kalau disuruah lo tu antah batagah. Batagah tu antah basuruah. Cubo nyo anak awak. Ayo lah, lai. Tangah hari, Pak deh. Ndak usah pulang lai. Malam-malam lah, laki sajo, ndak pulang-pulang lai, jawab. Apo arti tu? Basuruah malam atau basuruah pulang tu? Manga pulang nah, malam-malam laki sajo. Pailah, pailah malam. Tu kahebatan baso Minang, ndak? Urang Minang ndak mangarati yo, Pak. Urang Minang ndak mangarati yo. Ndak ado urang Minang ndak mangarati yo. Cubo anak awak. Bini urang Jawa, buai pulang. Nah. Eh, buruak eh nang leh, ah. Buruak eh nang leh, ah. Kecek, Pak. Ah, kecek bini tu tu. Buruak jelek-jelek kanai nyo, ayo baliak kita Jawa lagi, kecek. Awak dicacek tu, awak sabananyo ancak tu mah, baso Minang, eh. Eh, buruak eh nang leh, ah. Ancak buruak eh nang leh, ah. Eh, buruak eh nang leh. Ah, tadanga dek bini tu, bini tu Jawa. Baliak lagi, Bang, ka Jawa. Caci-cacinyo anak kito, anak kita. Alah, baliak ka Jawa. Terima kasih, buruak tu ancak tu mah. Dek bako, eh. Awak ndak mangarati baso Minang. Alah, baliak, baliak. Ah, alah tu bana malam tadi surahan Datuak Parpatiah Nan Sabatang. Makna kalimah tu nan tahu aluan kalam, eh. Contoh lai sakali langsuang ka anak ketek. Anak ketek malala lah, disuruah pulang. Malala, malala, jan pulang-pulang lai. Artinyo, jan pai juo ni, jan malala juo isuak lai. Itu mukasuiknyo tu mah. Di awak ndak ngarati langsuang, eh, itu namo, eh.